Bapak nggak ngarang itu yuk, kita ngarang di dalam tidak ada dalam buku mau nggak? Bapak ngarang cerita mau nggak? Enggak. Tugas gas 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 bagus gus gus gitu mau Enggak nggak? mau, maunya yang ini aja. Mau yang itu aja. Hmm. Mau yang tadi terus baca yang apa? Yang tadi itu atau yang baru? Ini. Ya coba sini. Kita batuk kasihan loh, maka minum obat ya sama mama. Ya minum vitamin ya. Hah? Minum vitamin ya. Tadi aku udah minum vitamin. Masa Iya. mama yang kasih. Hmm. Mau makan buah nggak? Ya sehat. Aja. Ya sehat makan buah yuk. Mau nggak? Papa potong buah dulu ya, boleh? Oke. Papa potong buah. Jake. Mau buah pir atau mangga? Jake. Buah pir atau buah apel, Dit? Bapak dipanggilnya buah anggur. Buah anggur. Ayo. Ayo kita makan buah anggur. Cuci dulu ya. Iya coy. Ya coy lagi. Panas dulu. Sedikit air panas. Papa tolong. Tolong megang. Oke. Nanti ini kan udah cuci kan? Udah kasih air hangat aja biar hangat. Dah, yuk. Dah, stop. Cukup atau mau tambah lagi? Segini cukup aja. Hangat gak ya? Iya, besok lagi makan lagi, oke? Kita mau yang kecil. Ambil aja. Yang kecil mana? Itu emang beli di mana, Dit? Tadi lupa. Hoki buah. Masa di kopi bukan loh? Hoki buah loh. Oh iya ya. Emang Dita tahu? Kau pas dulu baru dimakan itu pak. Kenapa? Emang siapa yang bilang ini, kata dokter atau kata siapa? Kata aku sendiri. Emang nggak sehat gitu kalau kulitnya? Sehat loh, wey. Siapa yang bilang nggak sehat? Emang Dita baca Buka kulitnya dulu baru dimakan kulitnya. Oh, bukan dibuang. Hmm. Kok Dita bisa tahu begitu? Bisa biar lebih sehat ya? Yang ngomong gitu siapa? Dita sendiri tahu. Oh. Bukan dari Google yang ngomong. Bukan cari di Google. Wah. Dita tahu sendiri. Emang Dita dokter ya? Hah? Coba aja dulu, coba makan. Ini Tapi enak. kupas dulu, kupas. Ini kupas. Enak loh. Kalau kulitnya dikelupas dulu. Nah, terus Nanti dilupas ya, ini kayak gini. terus masukin mulut dulu, baru Bukan masukin ini mulut. kupas dikit bisa. Dunia. Bukan pakai mulut pak, pakai tangan, pakai kayak gini cabut. Biar rasanya apa? Rasanya enak di sini. Oh gitu ya. Kan beda orang beda cerita. Bapak maunya begitu, nggak boleh emang. Nggak boleh, harus ikutin Dita. Kok gitu sih, egois? Harus ikut Dita gimana sih? Harus ikut perintah Dita pak. Iya. Dita kan orang tua, masa harus perintah sih? Mending bilang miss loh, boleh nggak? Dita nggak sopan, masa suruh orang tua begitu? Kan sama aja. Samanya apa? Sama aja nih. Contoh gitu. PR ya? PR dan menggambarin gitu? Iya harus digambar juga ini. Harus gambar. Tadi hitung nama kurangin udah hitung. Sudah, ini coba Bapak lihat. Emang Dita udah bisa hitung kurang-kurangin juga? Nih, Bisa hitung kurang-kurang juga bisa? coba Bapak lihat. Iya hasilnya betul semua ya. Hebat. Ini PR nih ceritanya nih. Kan memang PR pak. PR ya. Kok PR-nya kerja malam-malam, nggak kerja tadi siang? Kan nunggu. Tadi lagi jatuh. Oh iya ya. Kamu mama lagi kerja juga ya. Jadi dia harus kerjanya malam-malam PR-nya ya. Namanya PR ya, kerjanya malam gitu. Ngomong. Kan besok kumpulin pak. Besok kumpulin. Besok Minggu nggak sekolah woi. Besok Sabtu nggak sekolah woi. Iya.
Besok sekolah loh, Dita. Masa sih? Iya, Bohong. beneran.